sabi niya. Nakahabol niya yung fish. Oo, habol. Nakikita mo. Tayo sa kapila. So yun yun. Fish? No, dami. Sana. Ayun, laking fish, Zoe. Lo. Ay, hawak ni Daddy, dami fish. Oh, Hawak, wow. hawak. Ah, hawak si Daddy, hawak si Daddy. Hawak si Daddy, oh. Ikaw. Wow, laki. Oh, tingnan mo si Daddy, hawak. Uy! Susunod sila. Hawak si Daddy, oh. Ikaw. Dami, oh. Hawak lang, ganun. Ayaw.